remue, on se tord, on bouge à son échelle, dans ces chaînes de mots qu'on se pense penser. Du boucan qu'est le fond, l'inconscience est telle qu'il surprend que certains s'en servent pour danser. Comment ça, quoi, c'est mal? Quoi, mes airs patelins? Tu te troubles, grand fou, tu t'embrouilles, cafouilles, mais, perdu de bonheur sous mes tentes papouilles, je ne sais ni de quoi ni pourquoi tu te plains. Quoi, nos doigts, que dis-tu? Que ce sont des vilains? Te voilà tout confus, qui bredouille, bafouille. Toi pourtant, ni rétif à leur chaste chatouille, ni rebelle aux attraits des plaisirs masculins. Doute, regret, remords, c'est pour les niguedouilles. N'est-il tiède, douillet, le buisson que tu fouilles, et tout soyeux son nid, et ses œufs doux et pleins? Non, grand fou, non, crois-moi, le scrupule t'embrouille. Il devient plus qu'urgent que je t'en débarbouille, redoublant de mimi, de m'amour, de câlin. Insensé, qui soudain, comme un lapin, détale, et qui fuis en courant nos jardins suspendus. Tu crains donc, ô grand fou, d'abîmer mes pétales, mon pistil, tu prends peur de t'allonger dessus. Et pourtant, de quel bond dans ces herbes pascales, de quels sauts amusants m'excluant tu t'exclus. Tout chasseur comme nous peut tirer plusieurs balles, nos canons basculants sont bellement conçus. Ô grand fou, reprends-moi tes ardeurs matinales. Me voici ramassant pédoncules, sépales, recomptant tous les coups, soit heureux, soit perdu, les clochettes, les œufs, les douceurs végétales. C'est la fleur au fusil des joutes conjugales qu'il te faut de la croix déclouer, mon Jésus. Ton doigt glisse, grand fou, il s'y coule, coulisse, tant le col m'est calice et calice cossu. Tu me l'as déplissé, mais sans nulle malice, juste pour épouser le lisse du tissu. Le contact en est doux, quel plaisir, quel délice, te sentir l'y glisser comme en un lit moussu. Ni suave, douillet, ciboulette mélisse, je salive déjà d'en signer le reçu. Je te vois bien, grand fou, dessous la lune pleine, plus qu'observer encore les fleurs du mimosa, les écouter pousser, en respirer la laine, bref, leur consacrer tout, vu, ouïe, odorat, puis le toucher, pareil, tu ne connais de laine plus, comment dire, exquise autant que ces fleurs-là, plus, que dis-tu? Troublante à n'effleurer qu'à peine, à n'approcher qu'un peu d'un geste délicat. Et puis le goût,
Bien sûr, la résistance est vaine. N'hésite pas, mon rêve, à soulever ma traîne, à découvrir ces fleurs dignes d'un Jean Lurçat. Ces phases de plaisir où l'appétit nous mène, oui, mange tout de moi, mon tendre énergumène. Je te suis fleur de lune, au goût de miel rosa. Tu griffes, mon grand fou, mon coq aux mille crêtes. Dis-moi, c'est quoi cet air de casoar grincheux? Tu viens gratter mon sac plein de confiturettes et sembles tout aigri, tout triste, tout fiévreux. Mais non, bien sûr que non, que tes frayeurs sont bêtes. Mon but n'eut jamais rien d'opaque, de vitreux. T'ai-je jamais caché quel goût j'ai des barquettes quand chacun voit ton nom s'y dessiner en creux? Allons, je n'ai dessein que conjuguer nos quêtes, désir que du bonheur que l'on n'atteint qu'à deux. Ayant lissé, lustré nos plumes, nos aigrettes, rosissons-nous le bec de sucre liquoreux. Oui, ce sont mes sous-bois que tes yeux, tes doigts fouillent. Ton pouvoir est sur eux plus grand qu'il n'y paraît. Tes étés les font lourds, tes hivers les dépouillent. Être vêtus ou nus ne tient qu'à ton décret. Oui, grand fou, mes sous-bois, tes automnes les rouillent, tes printemps les font verts, et toujours ma forêt cède entière aux mimi dont tes lèvres la mouillent, l'arc-en-ciel de mon cœur t'obéit en secret. Quel bisou, ces jours-ci, tes oiseaux me gazouillent! Tout au creux de ma chair, ils farfouillent, trifouillent, à tout ouvrir son feuillage, ils me veulent tout près. Humus, bois, tronc moussu, les images s'embrouillent. Moi, timide écureuil, que leurs os de chatouille, mais je lis dans tes yeux que je suis dans le vrai. Non, grand fou, le plus trouble et troublant des trophées que pourrait notre couple espérer de l'amour, c'est un homme, un autre homme, un aux formes rêvées, un aux traits délicats qui nous fasse la cour. Jeune, mûr, on s'en fout, ses pudeurs étouffées, son champ nu grand ouvert au suave labour, un tout prêt à grossir, à tripler nos couvées. Une femme, mais non, ce serait d'un balourd. Mais je vois quel désir t'éveille ces pensées. Le bonheur monte en toi par secousses bouffées. Tes fessiers remuants s'en font peau de tambour. Soudain, brusque, dur, dru, tes ardeurs retrouvées, ton geyser amoureux perce ma rechauffée. Quel plaisir, même à deux, d'entouiller le yaourt. Tes cheveux, mon amour, à leur moindre bouclette, je pourrais m'attacher de 100 000 façons. Ne sont-ils le soleil de tous nos tête-à-tête, le ruisseau de bonheur de nos jeux polissons?
Bien sûr, oui, je les aime. Oh, mon cœur, es-tu bête? Horizon de désir, océan de frissons, ils sont forges, tisons, ils sont l'arme secrète du plaisir absolu qu'on savoure en garçon. Allons, viens, oui, plus près, nul bandeau ni barrette, tes cheveux tout défaits touchent ma zizounette, elle en est toute émue au milieu des buissons. Ah, grand fou! C'est le vent, c'est la vague, la crête, c'est la gifle d'écume et le cri de la mouette. Le shampoing coule à flots, dégouline des gens. Un petit mot pour Narcisse. Il est au bord de l'eau, il est penché sur son image. Tant pis si les échos raillent ses impayés, moquent ses découvertes, non, formes délicates. De pièce en pièce d'eau, ses charmes monnayés font de ses déficits Narcisse numismate. Puis, les échos n'en sont pas moins émerveillés. Dès que Narcisse au bord s'étant mis nu, se mate. Non, non, vois, sauf du banc où nous nous approchons, nous rapprochons, touchons, bien que ce soit peu sage. Non, non, sauf ceux du banc où nous nous allongeons pour jouir mieux du bleu d'un ciel cru sans nuages. Non, point, non! Sauf du banc, sous l'arbre où nous penchons, flotch, l'un vers l'autre, un trouble et fort troublant visage. Non, ne crois point qu'au monde il soit des gages dont, tels flotch, ceux dont l'amour ici rend témoignage. Non, grand fou, non! Dans l'ombre où nous nous mélangeons, prompts à braver l'ombrage aux mille badigeons, point de tel don de soi, ni de plus grand hommage. Pfouch, non, pfouch, crois-moi donc, point de tels abandons, sauf de pfouch, ce banc même, aux crottes des pigeons qui pfouch sont la rançon des charmes du feuillage. Un dernier spasme, bref, au creux de mes mains blanches, du membre relâché perle un ultime pleur. Mais non, grand fou, l'amour refuse que tu flanches, il n'appartient qu'à moi d'en redresser la fleur. Laisse-moi faire, agir, me retrousser les manches. Un petit rien suffit à restaurer l'ardeur, puis à guider le jeu vers de plus hautes branches, où les attraits du nid ne soient point sans douceur. Mon filou, m'amour, te voici moins étanche, moins réservé, plus souple et d'une humeur plus franche, plus franchement ouvert au renouveau du cœur. Deux doigts sont suffisants pour que tu te déhanches, mais c'est mon petit nez qui fouille tes pervenches. Tu m'avoueras, grand fou, que je suis bon docteur. Thank you.
On remue, on se tord, on bouge à son échelle, dans ses chaînes de mots qu'on se pense penser. Du boucan qu'est le fond, l'inconscience est telle qu'il surprend que certains s'en servent pour danser. Thank you.